Cardom non earning some por on a hood Kadokawe FB life FB korte injir dona fan sami puthot Cardom pajiriglo lasi pomhet nili ke than bom alama bang ke ahok iglo lasi than bom on a hood nili maitabang battery low pen a jog men Edet pen a jog nang ching kilong pamimidad lo na pen a jog si alambang tang tedet ason si mandelo la si neli puthot ako nang litum pen lamching hitu pameji pusi nili ako puthot FB live ang thulo nasi kachithandam kang tung alambang gela henlo je Tripura Tripuri tum hemprek kilong alam pamhet pa beng hoy alam lo lason taksi alang litum ningkan kepan donang jipen apot sita alang litum aphibang ke kupiloma plotang te alang litum haladak dak state Kacherai along alang litum jitu min headquarter along alang litum haladak aronatang kaselam along haso aronatang kaselam long alang litum ningkan kep don dim ako kopiloma plotang te highway mate isi zero abang ke bidun kok na jo Tripuri len along ningkan kebadim ningkan pharo dolong lok la puson lo plotang te bang khai tum bang keng sang aso tum bang la pena jok si halada kopilo plotang te voreng ang hoya warsai an parsami alang litum arlengke ang hoy amsami alang litum penke alang litum mithang Tripura khai pen mate alang litum kopilo putang te kurja khai kengsang khai mumchaya tum alang litum lahai se alang litum khaladak bangge chipahem phulong loklo choder lo dapen ke alang litum si kiplang kipinon ajanon sitami alang litum si chingthur munaklo laso penapot ningkan kepar eta pistami alang litum haladak ke ningkan kepar eta pistami alang litum amithang deralong chijalong le det penajo alang litum kopiloma plotang te alang litum minna masi haladak isia hemprek kelong tang deda pistami alang litum kopiloma plotang te alang litum puthot isia district sistami alang litum chehang nang koklo lasi ngeli ke pudam ji pu bangge kopiloma plotang te ilitum makhai sistami EM lapen MSC jongsi lapen MLA ta jongsi lapen ke deputy speaker sitami di ako deputy commissioner sitami lahai sitami jongsi elitum jongsi kengsang aso tumpan pi bom bihari bengali tumpan pi bom lo plotang te arni sili tum ki virnang jiang theklo labangke lasi nili pudam ji bangge lasi arni si bange kopilo plotang te Tripuri len som tiplang det ji athemane hala daga khainon hemprek do data pisame kopi posi Tripuri len khai tum afan kachin nek ka hol lo relo swar lo tum phan chun nep lo lapen ke theglok aling si kang hupon lo lapen ke aning hang aling si sarmar somar atuma phan lapen sarbura tum phan sami ke theng ke chok lapuson
lapen kiputot kipusit kang ton kang thi la puson sami to lablo la puson arni ilitum sitami mo phi theklong nangji lapen ke theklong ji labangke neli puta kalam lo labangke lasi kupiloma blotangte anutin adet tina phansame amethang adet pireb lo lapen ke amethang ke dojia dimaklong sitame pireb lo atemne pirthe long muniratum khai ko anlo ma putangte ilitum lakhada mun esset lapan ilitum arna matum epin chonglo alam kaprek kaprek lapen akhai kaprek lason thak thaksi arnam stami akhai kaprek alam kaprek ang bong along adet kaprek stami bilo lasong bong litum non ke dudun bom Assam state along ri arlo long ke dudun bom non litum Karbiang long district council bangke isi karbi tuma khai lapen karbi tuma det isia district council labangke lasi ilitum karbi mate ilitum arleng tuma khai bangke ilitum ke akaprega dim ke dam nang je dim ke awilo lapen ke dam nang jita kalilo la dak han lo ilitum phan arnam nang sikpi dim bangke la dak si ilitum bange kupilo pendang te choklem cho dam nang pu lapen ke jongsi thekte jongsi ke matha kang lang jongsi bidi ka ve jongsi ke matha krang dat pulutang te banga khai phansi ajara son sami awar sai sitami pi hub de lo pulutang te ilitum akhai ke ladak e mithanga dim sitami amen an sitami mo phike vir phakathe people mo pulutang te ilitum akhai aphan ke bangke akai sami ilituma bear mate ilituma room mate alang litum a room mate alang lituma bears ke biji ning hang lapen ke alang litum ke akai sami ang song mate thak ke doji sining hang lapen ke lituma phan ko piluma brutang te bansi pencong ji sining hang lasi karbietum aradatum an sami chini nangji abang ke akenang sot nai alam lo nason taksi arnam stami kupilo blotang de non nili pena joksi arnam sami nang tham toil pen paning je toilo kadogo ve karbia khaya phansta jongsi nang litum mithang det jongsi nang litum mithang jongsi chelang takte mithang jongsi chelan na takte mithang jongsi mithang khai phan chinghon takte mithanga det phan chinghon takte mithanga pililong ri phan che chinghon takte kachu jor lupulutang te labang so adim abang ke akisung setami mithang se chepar punang pulabang ke radatum phan bange pachne galing pachne glona ma porote radatum ke luwo ko pot chobai chokai ben pharoi sihini pening taring tut ke chui phan te kang lok lo tang te wot bang nang jok lo lapuson ke matha rong bang chok che ji la senili ke matha bang ke radatum jongsi nangli tum phan vot nang jok lo plutang te radatum phan si lang paprang nang ji mithang apok phan gali lepen ke mithang ahem rid phan gali piso so phan gali don ro phan gali rat phan lang paprang derning labane ku piloma blotang te isi det mate isi long ri long pat mate isi ku pilo ke jabang le plutang te alang li mithang aphan alang li mithang phan chichini max ke me chichini lo pusi amithang phan che matha ta theklo sami nili pudam je amithang phan chichini nilang athemne anutin abang putin sami politics long kwang je phan aning hang pik lapen ke anutin abang putin sami penangana tum politics leader ke manjining hang o anutin sami EMMSC MLA ke manje fan anutin sami aning hang pik nili chini lo
tibon sami aning hang pik pik pusami labangso em ki manji athe kupima labangso athe emithang upon chini lap nangla nili sie manlo lapen nili dengke kopilo nili ar puge kopilo arona tange kopilo labangso lambang chichini pamekanang lang nili jongsi EMMSC manlo pulutangte nili bangke hor okjun po lapen ke gari motor pen jupo ni phine prang bang nili phan arna mateng nili keng rinang chor dom po lapuson ke matha nangji bang alam masikali tene government scheme si ni bang pola ladak ke government tum scheme pen kim rang pipo ba kupine son same selam po sitame hala dagalong penangana tangka poisa bang chepang limdundat amat ajak pen mga kamta ajak bang tang akam bang tang te ajak bang patang pasame patang bori la pasanta dokok te tinili penangana dim ke thek dam long la pen chini dam lo tangka mek ke theong ong ka bohong ong amat tangka le dolo batang te peria dor keso chenam long po lapen gari motor ador keso chenam long po घुरी ador keso chenam long po phun ador keso chenam long po napen ke na hok dam lo blo tangte ko so ching thang le pen spec da pir po pen sunjin pen kadogo wis tame niliphan respect nang pipo manang pipo lapuson si matharong tik lapen ke nili lam rap tumphan than pachorai po sitame nili ki pudai pu bange lapuhen lo je rata tumphan ke than ke pachorai mane ame thang phan si ke than che pachorai lo lapen ke det aphan si ke than pachorai lo khai phan si che than che pachorai hi jan che pachorai rai delo che pachorai se roi delo pajut si bange ali bange kumalo longjip lo tangde bang khai tum karbi janang bonge kese jan che bhong bom non che theng bom mon mate politics si jan che bhong bom che theng bom non arleng jan che theng bom che chok bom mon dhoromalam ben che bhong bom che theng bom non chiputot bom non chington pon bom non lapuson si non bang karbiang long bang ke karbi hi jana masi chelang seledro chelang seledrong ning si pet doning plotang te ko pilo plotang te khai ka chinghon doning plotang te ko pilo plotang te lapula puang bong kachebong mate chelangun mate chelang selet lahai bang avda nangji lapula puang bong thangta kachipu todo avda nang puang bong sami man respect chipi seroi nang po tebon stan non bang la puson kali lapula puang bong stami chebong chetheng lapu si padorong amasi litu makhai bangke nili pudaim bu bangke jud mot lo lapula ben si jud imot lo aprang na keng kam chijori gali aphiong papi tuong ong lo so jo pensi ko piloma blotang te nili pudamji pu bangke non pons sami arleng tum bangke hako akai arni sonsi nonta lapu sonsi plang bom lang lapu sonsi man bom lang lapena joksi non pon sami kaching thur abang ke avdet lapu sonsi theklong lo nili ing namapi marat mareng api alam nang litum penang an ajhek tum chini ta thek
pen chini ni ta thek lang along ke do sirim pi sirim so tum sami arang le tum ko pilo blotang te inud bahini vet alang le tum do chomche mate do rat re alang li tum isia talu mate silang roy long seta alang li tum ok tumoson alang li tum koson ahur isia jack se alang li tum do kopia polo pelutang te nang li tum chini ta thek e jona serim panjong si ko pinne langa ok ke the mate temong sami chodelo pelutang te ang toni sia sirim la tum chingrum si pilo pelutang te laso temong pancho det po mate laso lang okapan jong hele thes sami labang so alang okapan alang li tum sirim tum ko pilo pelutang te cerap hur pen alang le tum pathilot po lapuson alang le tum aja kong do pen ajok alang le tum phan ko pilop lotang te bong cruise tame teke sami alang le tum lang roy apilong si rim aphan bangke ke nep damji phan bange phere duk te ko pilop lotang te e jon aphan ke chodam ji lotang te alang le tum jon ko an puni alang le tum asirin ke wangi alang litum John Pharo sirim dokko kathek laso alang roem te laso lang bilong laso lang roy long mate laso talo long John Pharo jong si asirim jong si labang so teke phan ke kor lo tang te ko mane ke akeng korpo mane ke army korpo pe mane ke apo kodam po mane ke chithok kodam po mane ke annu kodam po lapula ben masila bang so teke sami halaso atalo mate haso lang roy pen alang litum jok maseu ne sirim along pen lapuson nang litum sami chini ta theklo na pen ke talo long isike do alang ok lake nang litum chini ta thek lake dolphin busipu la dolphin hanlo kaching ki men nai alang ok lo puson si penang anatum chethan la pen thek dam long da thek labang so talo along dolphin ke do long ke ajara pile jang mate munir le jang sami rab da tik puson si penang anatum sitame chethan ar julong la son da taxi labang so a dolphin ko pilo protang te talo long ke do un bom hut alang li tum sitame isi ahur mate sia jak se do kupi bose isia ahur isia jak do doloma protang te nangli tum chini ta thek chini de ta thek hala talolong ke dosra ka ok la pen ke akaprek octopus pusita mate isi blue whale sita me alang litum labang so talolong do pu la labang so talolong do pusita labang so a dolphin ok afan ke alang litum men choha he athemala tum ke isi ke do dolphin sita me pason ni do labang so pason ni sita me akibi akethe ang ton isi sita me labang so talolong si do jong si labang so atalolong e jon baga sark jong si jon upon a dolphin upon jong si ke korlo pulo tangte ke chodam lo pulo tangte alang litum ajak do an ke wang si manike aning thin long tong dam po manike alang li apok long kordam po la puson si pathilo tiktik lasi labang so lampen ili ke thandam pong bardam lambang la pohen lo je theng sitami ing lokpet ji plutangte isive the thanking lokpet un sitami theng jong si aplak photrok plutangte kang loge phan sami chitorem te la som si ilitum akhai ta jong si ning isipet la pen ke isira vet do de ke matha isira vet we kaching hon sami chiching hon siroi re cherap siroi re la puson ke matha kang lang e apen la puson si anutina ning hangaling claim top jam dam top jam ningji top jam khai jan chelang seler rong chipu siroi rong chepatharak siroi rong
cepatherak seroi rong cington seroi rong cihutur seroi rong rong pelotangte kopilo pelotangte ahur long ke do achi jog jong si akapreg ahin nat e jon kad vilu pelotangte teke tum haladak ke chonep chot tik tik lason thak thak si ili tum akhai ta jong si inut bahni wet chot si ahok phon arjap kling khai phan ka ching hon ra khai phan chelang ra lapu chot ke un e lasi ilitum doam sami ilitum karbia khai seta ilitum ching hon seroi la pen chematha seroi lu protangte ilitum aprang nastami ken kam chijoron ji la poson sinili mathalo son taxi hala daksta Tripura len atum stami non bang mithang district stami chilonglo nasi morni sikeli tum akhai seta kupilo Tripura len ason akaprek district chehang nang kok na polam si nilita mathadam bo mathe mane tenangana dim a constituency long MSC ilitum bang akaprek akhai ilitum thek damlong lo EM sami bang akaprek akhai ilitum thek damlong lo ilitum karbi pen ang tan mate ilitum arleng pen akaprek akhai ilitum MLA sitami theklong lo anpar sami lancho takalilang ilitum state along ke dudun mate apar asam atum lapan ilitum karbi akhai phananglang silet ilitum pan HD ministaran saminon ansaminang pipelang ilitum karbi akhai pan MLA an sitami ipangni longle lapuan set ilitum pan nangevi lapujong si pejo pen lapuson nang klembom pulutangte mo next MP CM sitami mo bang kapreka khai dorong le pulutangte ilitum makarbiang longe men si parle prupo rona tang sami lo bang theklor lamlo non sami ilitum district council along deputy commissioner deputy speaker same ilitum bang kapreka khai phan si pipondelo lasi ilitum bang kapreka khai phan pipondel la puson tak si mo arni si bang ke ilitum district council aron atang sami nang lar phak da pola bangge 60 dula ron sami nang lar phak da po la pen ke mo phi bangge kisung jike ilitum karbe khai lasono kumanile ingjir phanle chenek pistame chelang dunding cherap the korte phanle chenek pisami chelang dunding cherap the la puson siman der po boreng war saile chohangdam stami chohangdam nak det la puson sim plang det po an par ke bang hem along bang aban bang hem kikim pi kerang pi lahai kachong dat pen akaprek elitum akaprek khai elitum ke claim the det po non nili penang anatum phan sami nili ke than pachinigang tung bangke penang anatum bangke aso sastami ailitum makarabi khai voreng war sai stami claim dun stami ningkan ko anbak si claim po lap so lam sitami dulu la penke labang so apozong si retired dead lo protangte la so adim bangke bang so palup chok protangte alla tum aso asu tum phan kachipiji po abang bangke ake mang bang ni si doko hangjang po lasi hala so asupo asupi ke pathe essega masi aningkan wang masi bang aso bang ke akaprek kar bianglong department along voreng warsai kilut pon labang su kilut pon along pen masi litum akar bia khai bang terlang ludun chok lopuson si litum mandelo la penge lasi non adhu election hut bange vote ke joge tumphan sitaminili si ke pachini kang tungla abang ke lahenlo matha pe me si ilitum vote abang ke jog na ile pen ke pinangji athe mane penang anatum chini ne data EM CM atum stame te chini lo labang ke Apollo plotangte vote kilig apornang le lo plotangte election hoda pornang le lo plotangte
election campaign ke padoji along meeting ke padoji along lapen ke anut kaprek atum phan an sitami akeng ke chor domji apai lapen ke ratatum stami ku pilo blotangte arleng ke thitum long dam po poisa cho hang dam det tik la poson doko labang isi kirap ka cho hang labang ke to hengno nelo nilis tami mathalo te bon sami matha pe me chini pa me nangji vote ke jog bang ko mat phan se jog nangima athe mane nangli pharoini pharothom pharosi ing tat ke cho cha sa langso sa ke juna phana joni nangli ningkan phok che jorda dalam labang so alam nangli che matha nang mate ningkan kep sami nangli ka che jorda abang labang ke che matha nangi kupi posi neli ke pudama labang so eme thang upon ningkan pho anche jorda vote nangli batai si vote ka che jor bang pharohini pen stame nangli pharohini pen si ningkan pho phan ka che jor det polam the bang pima plotangte nangli tum chini data seklo nangli tum vote jok pola pen ke jok deda philo plotangte alangli hai det pen a phi alangli ningkan pho ningkan cap on alangli labang so em la pen mla la pen msc ang hoi ngi po la pen ke semi ta deng po la pen ke ala so semi lang dang aprang lam chak hai hui ke sorlo son pin so phan chong thui da son si mo pajut si bang e chong thui dat po la puson tangka mahalong nang ji phan pu pen man penangan sorlo tumbang resumar tumphan aning ke dog ahok pu chekrong dun thamaman a phibang e phuna plang long der la pen ge tangkam ha long der da phibang ge ni ka chingkia ka prek do pu tur chor son tak tak si mo a phibang ge ko pilo pilo tangte election hai da pilo pilo tangte alam chak ko pilo ni ase me ko pilo ni cheteng ni alo se me ke deng hustame ni pini pen ke ahok pe da phan kam claim po ni de da phan ni kam claim pe po nili semi deng lo nili lebang sor pu ken pen te bon same ko mane hem hem along hem so ki man ta tang te lang non pon ta lahaya phansi a development apu ha claim tu tabrong karbiang long non department sitami penang an kom hek lang labang so department ke kompen ke chipa ong to take ji phan labang so phan Assam state government long chingki non lapen ke department chipa ong non dapen ke voreng avar sistami ilitum akar bi atum phan kipi po ong non keng sang aso phan kona keche tum phan kipi ko pi posi po ong relo lapen ke msc mla sitami head minister ansam ilitum akhaya phan pinon piposi alang litum abang ke amithang khai phan chi pipo akola da kar benglong district long ta ako kar bitum det si msc mate mla sami chulong mapo ha msc sitami bang khai phan si ako pachulong le pachulong Surupathar constituency long kud mohanto do halada ke arleng tomhan ke lang le pin amithang aso tomhan chelang amat goreng awar size tamik kipi anudan udaphan darleng tomhan ke aheman sitami dam an sitami kiluji pan sami sungkrung lanset laben ke labangso constituency tinalong Diopani constituency long ta Srobon Telenga lata lapuson thak thak si ningjoy no muni cheplang de larleng khai pan ke lang lepin amithang khai pan si chelang ro lapen ke kupilo blotang te amithang khai pan ke chelang
lapen ke thang sitami kaching thur awar size tami alang litum ami thang adim long che claim lo arling tuma dimbang e claim ta claim clipin lang ta lang dam dipin lapuson thang ta ningjoni a chiklulu pulutang te poisa deng po lapen ha kona nia business tum long pen corruption dun po hala dakta ke jog vote ke jog bang ke karbi khai tum stami BJP ning dok आज है कि तुम बंगे लसी आज है कि तुम बंगे जोक दलो पहाड़ दलो जोक दलो पहाड़ दलो ल बंगे पहाड़ सिता मिशन ऐसी रूलिंग सरकार तुम सिता में सरकार बंगे मिशन पुआ लाम बंगे चौगी सिता में इसी बंगे कुपिलो पुलो तंगते एली तुम अखाय फन कचिल लांग नंगजी मिन सिंह के hem su kim pilok lapen ke keron hem pilok bang chokchi ko pilo blotang te litumar leng tum voreng awar size tam long do nai napen ke elitum ladak ke long le jor long le positami sia ron lahai bang sami selam nang po lapen ke litum karbia khai sami elitum adim long ke $60 ron pod la bangge kece ke be fan stami dolong le pusami lahai bangke arona tang lahai bangke selam nang po laban ke MMC sitami la dake thurong le pupen lahai bangke arona tang bangke lahai bangke selam po nang pula bangke Assam chief minister ke thana lama ling le jongsi arjurong le pulutang te la bangke akonsir sitami arona tang stami parlin lin parlolo phak phak po arleng tum ke chulong nang ya adim bang e bang nang tidun jok jok po la se chipalu dunang ne po alam the bang e la han lo neli puji po bang kupian sen mali tum khai lap anset ka phere ka rak ang ring ke doret ili nilisami mathadam tu thek thidda dan bang khai phano budang te phere re therak re pin pen chinghon o tik tik ame thang asom marat teng asom se chinghon o tik tik setami ame thang khai phan lo blo tang te po pateng pai pateng ason chilang selet rong tik tik na poson lang selet rong tik tik ilitum hemi hum bulutang te ilitum ipi epo mate korte injir ini ong ipi phu postame ilitum hemi si verlo labang so hemi si verlo jang si phao ilin lin ni stame wan lo bulutang te hemi hum kopilo chutun chodang po chorapru jila penke paching bar se ilitum che thagrap perje anu tin phan same oka chet chet ni che thom la poson si hor rap la pen ke chor rap la poson thak thak si ilitum jong si khai si vet alam tai si vet lo pulutang te ala pen ke ka ching thang apiri tai si vet lo pulutang te ilitum ta hemi si lo labang so hemi si ke doji phan si ako ilitum bang ko pilo pulutang te labang so hemi si doi Upansi labang so hemisi ke district council ilitum autonomous council karbiang long hanlo labang so aserang long labang ke bang phan Kacherai long le nang pula bang jongsi mithang jongsi ladak chilang thek the chija thek the lepulutang te ki chokche ko malop latang de ilitum akarbia khai tum hanlo tum ke chokche ke arnam ke thangda ke chokche ve arnam ke kopilo blatang te nang tumithang chisulai non lapen nang li tumithang donon lapen ke nang li tumithang chinghon non cherap seroi non chelang seroi non chingin so seroi non chidia seroi non chinghon seroi non
mate do anason sitame chipisiro na nang litum pan ke ha pinia ni pengen nang litum isi adet isi nang litum karbi ang long lo isi nang litum karbi hiddi lo mate isi nang litum karbi tumar rid lo mate isi nang litum karbi tuma beri lo pini pen bangke choklem non chodamon chonon juno nang pitang lo tebon sami nang pitang et pena phi ko nalo ladake karbi tum choklem chodami gali ladake bang aso fansi chupi thurong bangke lagi kilu ki jog lu kam kalima ili tum karbi khai tum eklem dake ametang phan ke chematha ta thek arleng ke the politics leader dum chematha ta thek nehan lo karbiang long pen ke thek nai ke ren nai ke plang nai ke phi nai tangka maha ke ong nai ke don nai te bon samini puji nang han lo ke jog lu nai la pen ke nang han lo ki du ke boy nai la pen ke nang han lo ke thek chen nai ba mithang hem phan ke chapa du go bang lo mithang hem phan ke chapa vir bang lo mithang alam ke chapa vir bang lo mithang apiri ke chapa vir bang lo mate mithang ahem ka che jor bang lo long le che jor bang lo khai che jor bang lo puson sinili pu people of lotang te ilitum akhai phan kisung anat nangkang doi chor ke ko pilo lotang te det ke jatum jong si ja thek pa me lang thek pa me lo lotang te kisung along ke boy along ke tur chor mate ikang doi chor ke tet ke chari tum lo bangge jong si nei tum kar bidum bhan foreng varsa ha hu pilo blo tangte lapen ke arleng the sita me politics leader sita mmc jong si peglo blo tangte a constituency tin sami mithang khai phan chelang po a constituency tin setami mithang rap phan chelang nang po kopi athesi penangan constituency long people si keng sang sutum phan MSc ticket pidan ma pate nili point number hini ke thom bang nili popo number c le bangke kopilo blotang te ne jong se halada MSCM setame bang aso phan nili pipedat arling phan pilo blotang te bang aso avot ake ne long le det po akapre politics song dam je po la puson sike matha la peng number hini bang e kopilo blotang te bang aso long blotang te monon phistami tangka maha bange choram long po number thomang ko pilo blotang te aprang pe namasi election nang klang election se aprang pensi tangka maha ka aprang pensi kichudun de lasi ko pilo blotang te MSc EM ticket bange bangkeng sang so phan kipidet tiktiga na sinili ke puji po bange si bange tangka mekthenang ne lepen ke arso mekthenang ni tangka mekthes tame imithang phane power phagi kisung ji ke nechot kali lepen ke rat chot kali mo mithange kisung ning ke mithang politics leader dom tam mesang amithang da mo ni sisung nangji lepen ka arni sike mo mithang same therak nangji nili tum ka therak ason thak thak si therak nangji mo bangke banga so phan same mo phi bange pheri nang ko mo ke karbia khai to man same mo pheri therak nangi mo radalong karbiang long masi mithang sami che pheri therak nang kokji lasin non pen jong si non pen jong si mithanga khai phan chilang dam de
non pen masi jong si kapere katerak kang ring lahai che warchor chi le pen ke chi bikok ke pen jong si kapere katerak ningalu che thap thiblang mate la son si phere therak bomlang ilitu makhai phan ke rabi phan jong si ari chikip thiblang ari sami chingpupe che jarje plotangte non puan stami jong si panung phidlang mate non puan jong si ang phun chete war phidlang plotangten non amatle ang phun stami pakeng lepen non matle opilon ang chete war non la pen ke panung phit pen pangno phak non la pen ke non amasi katherak chwara mithang akhai phan ka chrabi phan keng kam chjor non la pen iri chikip thebre non iri sami chingpu non la pen ke kai sami ki pg phan ari chingpu non la sondak taxi aprang ke em la pen msc man me aprang sami nilitum radatum pen a vote pen sining kan pho an nilitum pharohini pharothom pharopho pen chjor delo la sondak taxi ningkan pho aparman ke hai tigan rada phan lang methang apok phan lang chot la pen ke thangbak be dhoromalam su arlu solam kachethan tab la pen tangkamang ha tangkamaha poisalam chethan tab la hai alam bang chethan tab bang che obub non la pen ke bang asotum nang than dun nang ke bai dun nang pare dun la hai alam ansame nang ning ke mathala pen nang ningar lo la pen ang futar lok pen sitame che warla bra pini pen ilitum karbia khai phan ke rabji phan aprang na che janon anlo prutang te ilitum akhai sami chingthur pol pen ge ilitum akhai tum sami plang po ilitum akhai sami thek nang re po lakali te kai ke sami ilitum bang akhai long aband du nang policy ral tum ban sami ni like chuning rikang tung bang ke lahan lo pining kana bang ke det ke ja ko ma bang sikim senji chongwai pa me non pharosi hini phan ningkan pho ningkan kep chijor darenon pusineli hin pen sami than pachini pon po lapen ke thanji sami do ulang te bon sami nili tumahin athu arve ke jang pen a jok pen masi line stamia that lapen ke line ka that a jok ing ting ku sinili stamilam than nangara lolasi mo line mi wang lo plotang te puthot chingki che than thuno nang chingwai thulo nang pasi nelis tame nang litum phan pachini lo lan chot sinili pini fb live do ingtoni kokpo nang litum kado kawi karbia rada khai do an phan sami nilihin pen kurwang thu pajur iksi nili bi kokpo